adinnādānā yena taṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamathu me bhante. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ saraṇaṃ ahaṃ vandāmi dhātuyo. Ahaṃ vandāmi sabbaso yacetaṃ ratanattayaṃ vandāmi sabbadā. Buddhapūjā mahātejavantā dhammo saṅghapūjā mahābebbaho buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ me te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Parisuddhoti maṃ buddho dhammo saṅgho dhāretu sabbe sattā ṭhātu sukhajīvino. Kataṃ puññaṃ balaṃ mayhaṃ sabbe bhāge hontu te. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ buddhaṃ vandemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhivādiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussapāyaṃ abhiññā sacchikatvā vedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhivādiṃ karoma se. Yo so svākkhāto tathāgato sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhivādiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno tato sasaṅgho, ujupaṭipanno tato sasaṅgho, ñāyapaṭipanno tato sasaṅgho, sāmīcipaṭipanno tato sasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegavatthupariṭṭhidīpikā paṭhañca bhaṇāma se. Buddho subuddho karuṇāmahaṇṇavo yoccantasuddhapaṇṇarocano lokassa pāpūpakilesaghātako. Vandāmi buddhaṃ viruḷhataṃ dhammo padīpo viya tassa satthuno yo maggapākāpapāpetapīḷanako lokuttaro yo ca tadatthadīpano. Vandāmi dhammaṃ viruḷhataṃ saṅgho sukhittābhyatikhesaññito yo diṭṭhasanto sugatānubothako lolāpahīno yo sumedhaso. Vandāmi saṅghaṃ viruḷhataṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke pūṇṇo arahaṃ sammāsambuddho dhammo ca desito niyyāniko sassamaṇiko parinibbānako sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma: Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyesampayoggo dukkho, piyehipayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dhāramaṇo so bhagavā evaṃ bāḷhaṃ sāvake vineti. Evaṃvākā ca panassa bhagavato sāvakesu sāsane bahulā pavattati. Rūpaṃ niccaṃ, vedanā niccā, saññā niccā, saṅkhārā niccā, viññāṇaṃ niccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ vuṭṭhīnāma jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhamasesapaññāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparittā appeva nāmemaṃ kevalassa dukkhakkhandhassa kheyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ tathāgatasamaṇakāriyaṃ pabbājitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. Handa mayaṃ taṃ khāṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ sevomi yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi, navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Pūjā ye pi saṃvāsaṃ sethasatthā, athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Handa mayaṃ saṅghe abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ Ayaṃ kho me kāyo กายของเรานี้แล uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป tacapariyanto มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ Atthi imasmiṃ kāye มีอยู่ในกายนี้ kesā คือผมทั้งหลาย lomā คือขนทั้งหลาย nakhā คือเล็บทั้งหลาย dantā คือฟันทั้งหลาย taco คือหนัง maṃsaṃ คือเนื้อ nahārū คือเอ็นทั้งหลาย aṭṭhī คือกระดูกทั้งหลาย aṭṭhimiñjaṃ เยื่อในกระดูก vakkaṃ ม้าม hadayaṃ หัวใจ yakanaṃ ตับ kilomakaṃ พังผืด pihakaṃ ไต papphāsaṃ ปอด antaṃ ไส้ใหญ่ antaguṇaṃ ไส้น้อย udariyaṃ อาหารใหม่ karīsaṃ อาหารเก่า matthake matthuluṅgaṃ เยื่อในสมองศีรษะ pittaṃ น้ำดี semhaṃ น้ำเสลด pubbo น้ำเหลือง lohitaṃ น้ำเลือด sedo น้ำเหงื่อ medo น้ำมันข้น assu น้ำตา vasā น้ำมันเหลว kheḷo น้ำลาย siṅghāṇikā น้ำมูก lasikā น้ำไขข้อ Vuttaṃ น้ำมูตร Evamayaṃ me kāyo กายของเรานี้อย่างนี้ Uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา Adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป Tacapariyato มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อย่างนี้แล Handa mayaṃ dhammasaṅgaṇī mātikāpāṭhaṃ bhaṇāma se. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, saṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā. Savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā. Pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā. Dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā. Dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā. Ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā. Sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā. Parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā. Parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā. Hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā. Micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā. Maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā. Uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā. Atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā. Atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā. Ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā. Ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā. Sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhitattaṃ viharami. Sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā abyāpajjhā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhitattaṃ viharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu, sabbe sattā sattasampattito mā vigacchantu, sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā, yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā sukhitā hontu muccantu sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe jarayūpajāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ.